Teumirnae parsiqtawq-anr armur heu lafkhoer nar aqyawf-euq nymrjir lawr ir ma deuq laf aqduimaf baqda lawr. ผมได้ไปเป็นประธานสภาคริสตจักรในประเทศไทยเป็นเวลา 2 เทอม 8 ปี แต่ว่า แต่มีความรู้สึกว่าเรากลับมาภาค 12 ดีกว่า Teumirnae สภาคริสตจักร lafkhoer khawf baqda geuf-awr nae, geuf haw arnar aqdir aqmar nar muiqdzaeq-aq parsiqtawq-anr yawqha nymr jawr-eu mir-a laer aer nya lawr. แล้วในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน เพราะว่าวันนี้พวกเราได้เห็นถึงสิ่งดีที่พระเจ้าทรงอวยพรคริสตจักรแห่งความรักอยู่สไตล์ Iqnan jir ni tiqkawv mir-a jeq lawq, Miqyaer nae guiqlanq yawmuiq jeq aqduimaf pirtaq khawf nar tiq tav bae bifnaeq gar yamawr-euq ma jeq. โดยพระองค์ได้ประทานให้เราได้มีพระวิหารหลังใหม่ที่งามสง่ากว่าเดิม Miqyaer aqdui-anr caw jawr nae, uqduq tanqnymr dzeurlar-euq yawoer navmaqtser muiqdzaeq-eu nymr laeqhmq. ซึ่งได้มาทดแทนพระวิหารหลังเก่าที่ได้ใช้มาอย่างยาวนาน Uqduq tanqnymr yawoer nymr-anr khawqnymr ni zmq khawf lar nae zmq oer laf-euq mirnae, khoernymr-eu danqdzar bifnaeq. ทำให้เราคิดถึงพระธรรมฮักกายบทที่ 2 ข้อ 9 ที่พระเจ้าทรงตรัสว่า Haqgar sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 9-anr Miqyaer nae aertaq-euq gar noeqmawr mir-a jeq lawq. ศักดิ์ศรีของนิเวศหลังนี้จะยิ่งใหญ่กว่าหลังก่อน และในสถานที่นี้เราจะให้สันติสุข Uqduq tanqnymr yawshuif nymr-aq dzeurlar-euq yawoer nymr navmaqtser khanqsaer huiqdzaeq-awr khoernymr-anr nuisar of jeq bi keuv ma laer boftaq-euq mae. ครับ นี่คือพระดำรัสของพระเจ้าที่ตรัสกับเราเช่นนี้ Heu nar Sanqpaq Miqyaer nae aqdui gharduq arduq artiv tiv taq-euq mawrlar nga. เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้ พระนิเวศหลังใหม่ของคริสตจักรแห่งความรักอยู่สไตล์นี้ก็ได้สร้างขึ้นอย่างสวยงามและมีศักดิ์ศรีถวายเกียรติแด่พระเจ้า Uqshoe Miqyaer dawq aertaq-euq lof-aer aqduimaf-euq sawrtar taq-euq uqduq tanqnymr jir ni uqduq tanqnymr heu dzeurlar-euq yawoer nymr navmaqtser khanqsaer huiqdzaeq-eu muiqdzaeq-eu tsovdov laf-eu heu Miqyaer yawshaef khanqsaer nga. แต่อย่างไรก็ตาม แม้ว่าอาคารพระนิเวศของพระเจ้าครับ หลังนี้จะสง่างาม แต่เราต้องไม่ลืมว่าสิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์มากที่สุดคือ Iqnan aqduimaf maqya ngaer taq-aer ghae jeq-aq, aqduimaf uqduq tanqnymr heu dzeurlar-euq yawoer huiq navmaqtser tsov muiqdzaeq nga laer-aq, uqduq tanqnymr-euq lafkhoer nae Miqyaer nuikhanr shir-eu aqjeq-a laer yasiq nya. ประชากรของพระองค์ก็จะต้องมีชีวิตที่มีความสง่างาม และเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระเจ้า Uqduq tanqnymr-euq lafkhoer jawr-eu Miqyaer-euq tsawrhaq deuq, aqyawfmaf-euq daefzir muiq-eu Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu jeq khoer yamq tov lar. เพื่อพระเจ้าจะสถิตกับเรา ตามพระธรรมอิสยาห์บทที่ 56 ข้อ 7 ที่พระเจ้าตรัสว่า Heugar Miqyaer aqdui nae jawr-eu heu Irsaqyar sanqbof lafkhoer aernaeq taq-euq lof-aer, yawhuiq 56-anr lawr. เราจะนำพวกเขามายังภูเขาบริสุทธิ์ของเรา Ngar aqyawfmaf sheuq-awr nae muiq-eu shawr gawqjawq-anr lar ma laer aernaeq. และทำให้เขาชื่นบานอยู่ในนิเวศอธิษฐานของเรา Aqyawfmaf-anr bae uqduq tanqnymr-euq lafkhoer laqkhaq bi caer-awr nae guiqlanq bi shar ma laer aernaeq taq. เครื่องบูชาเผาทั้งตัวของเขา และเครื่องบูชาเขาของเขา Aqyawfmaf-euq damq-eu jeq laer aernaeq. จะเป็นที่โปรดปรานบนแท่นบูชาของเรา Lawrgeur-anr lawrnaeq-awr nae Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf ma laer aernaeq taq. เพราะนิเวศของเรานั้น เราจะเรียกว่านิเวศอธิษฐานสำหรับทุกชนชาติ Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma-aq, Miqyaer-anr yawqjeq yawqshar navluf-eu uqduq tanqnymr pyeuflar mae laer aernaeq taq. ดังนั้นในพิธีมอบถวายพระวิหารหลังใหม่วันนี้ Teumirnae iqnan uqduq tanqnymr nymrshuif Miqyaer-anr damqnaeq arnan nan lafkhoer, ข้าพเจ้าขอหนุนใจทุกท่านในหัวข้อว่าดังนี้ว่า Nawmaf yawqghaq navluf-anr ghaq bifnaeq-eu garkawv uqdzan-aq, เราคือพระนิเวศที่พระเจ้าทรงโปรดปราน Aqduimaf Miqyaer nuikhanr shir-eu uqduq tanqnymr mae laer uqdzan lof-aer taqmawf nya de. ประการที่หนึ่ง ประชากรของพระเจ้าต้องมีชีวิตที่บริสุทธิ์ Naqba tiq-aer mawf nar, Miqyaer-euq tsawrhaq tsawrjeuq tsawrca yawmuiq yawshawr daefzir yamr mae. ถ้าเราได้อ่านพระธรรมอิสยาห์ ก็มีหลายตอนเราจะพบว่า Irsaqyar sanqbof-anr gui-ir ngae, Jarlif yawmyaq deuq-anr aqdui mawrlar-eu ให้พวกเรากลับใจใหม่ และทิ้งสิ่งที่ชั่วร้าย และดำเนินชีวิตในทางที่ดีงาม Aqdui iqbax noeqpov noeqpar-awr, daefzir muiqlar-awr yawmuiq yawshawr shawr daef-eu laer heulof mawrlar-euq mae. เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานั้นคือประชากรอิสราเอลได้เข้ามาถวายเครื่องบูชาที่พระวิหาร Aryamq khoeryamq lafkhoer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq nymrma-anr bae lawr-eu jeq yur nae lawrlar ngae. ในใจของพวกเขาอิสราเอลนั้นแข็งกระด้างไปด้วยบาป Aqyawfmaf Miqyaer-anr lawr-eu duq-anr lawr-eu jeq yur nae lawrlar nga nar-aq, nuima ghanr keuvni iqbax nae anr nae lawrlar. เพราะว่าเมื่อพวกเขาได้ถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้าในพระวิหารเสร็จสิ้นแล้ว Aqyawfmaf uqduq tanqnymr-anr Miqyaer-anr lawrnaeq damqnaeq-eu jeq lawrnaeq ghaq-euq taf nar, แล้วเมื่อเขาออกไป เขาก็กลับไปใช้ชีวิตปกติ Uqdov-ir ngae tiqjawr-aq, dzeurlar ngae iqbax anr-eu lof-aer yawdaef heulof par taef-aer jeq Miqyaer uqduq tanq-anr nae uqdov-ir taf nar, พวกเขาทำบาป ข่มเหง และเอาเปรียบคนยากจน Aqyawfmaf iqbax mr-eu khoer-aq, shaqzaq deuq zaqdeuq-anr khaeqnaeq khavnaeq-anr yawqghaq saerdov-aer janrnaeq, ทำสิ่งที่พระเจ้าทรงเกลียดชัง Miqyaer maqhaw nawr-eu jeq mr-eu mae. จนพระเจ้าไม่สามารถที่จะรับเครื่องบูชาของพวกเขาได้ Aqyawfmaf tiqjeq daef kawv taer-aer ghae-eu baqda mirnae, aqyawfmaf nae lawrnaeq-eu jeq-anr Miqyaer maqhageuf nae. เช่นเดียวกันพี่น้องที่รัก Tiqkawv lof durni aqyuif aqnyir deuq, แม้ว่าวันนี้เรามีอาคารพระวิหารที่สวยงาม Iqnan aqdui myavnuiv-anr hawmuiq ni uqduq tanqnymr nymrmuiq jav lawq-awr, แต่ถ้าชีวิตของเรายังไม่สะอาด หรือยังมีบาปที่ซ่อนเร้นอยู่ Aqdui daefzir maqmuiqlar iqbax maqshawr larni zaftaq-eu jeq jav nar, พระเจ้าก็ไม่สามารถที่จะอวยพรเราได้ Miqyaer mirnae aqdui-anr guiqlanq maqbif. เพราะว่าในพระธรรมเลวีนิติได้กำชับเราไว้อย่างชัดเจนว่า Leqbir uqduq tanq-eu sanqbof jir ni aqdui-anr yawkhav-aer aernaeq laf-euq mae. เจ้าทั้งหลายจงบริสุทธิ์ เพราะเราบริสุทธิ์ Nawmaf daefzir yawmuiq yashawr mae. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer jir yawmuiq yashawr mirnae. 你们要圣洁，因为我是圣洁。 Nawmaf yawmuiq yashawr mae laer Miqyaer yawmuiq yashawr mirnae laer aertaq-euq. เช่นเดียวกันพี่น้องที่รัก Tiqkawv lof durni aqyuif aqnyir deuq, ขอให้เรารัก สิ่งสำคัญที่สุดในยุคสุดท้ายนี้ก็คือ Arsaq saq ngae aqdui yamr-eu jeq-aq, ผู้เชื่อจะต้องยืนหยัดในความเชื่อ และรักษาชีวิตของตนอย่างดี ให้ห่างไกลจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง Miqyaer jan tsawrhaq deuq jan jeq-anr lavsav-eu taef maqngeur-eu, maqmuiq maqshawr-eu jeq-anr garjaw jaw-awr nae yadaef-eu mae. ให้เป็นเหมือนคนที่กำลังตื่นอยู่ และดำเนินชีวิตอยู่ในความสว่าง Yawnoeq noeq-aer yawbeur beur ghae-eu tsawrhaq lof-aer yawbya-eu lafkhoer yadaef-eu mae. ไม่ได้หลับไหลไปตามกระแสของโลกนี้ Mirkhanqzaq deuq yawdaef daef-eu nae maqya daef caw ghaeni yayanr-euq mae. แต่การยืนหยัดในทางพระเจ้านั้นก็ไม่ง่าย Aerkhawf Miqyaer yawtsaq dawr yawf zif-eu khawf maqkhawf ya lawq. เพราะเป็นทางแคบที่ลำบาก และทุกคนก็ไม่สนใจ Garma yawshuif mirnae lawq. ดังนั้นก็ขอหนุนใจว่า อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี Teumirnae aqduimaf-euq gar jawr-eu Kalizaq deuq-anr ghaq bifnaeq mawf-aq, yawmuiq jeq mr-eu ghaq byaev taq byaev laer aernaeq mawf-eu. เพราะว่าเมื่อพระเจ้าทรงเสด็จมานั้น ทุกคนที่อดทนและรักษาชีวิตอยู่ของตนไว้ จะได้รับบำเหน็จคือชีวิตนิรันดร์ Aqjeq mirnae nar, Yeqsur oe ngae keuvni loqtawq-eu tsawrhaq deuq taef-aer marmarni lafsawq javnya mae. เพราะเครื่องถวายบูชาที่พระองค์ทรงประสงค์มากที่สุดก็คือ Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu lawrnaeq-eu jeq khoer-aq, ชีวิตที่ของเราที่ยอมจำนนของเราต่อพระเจ้าในทุกๆวัน Miqyaer nuikhanr shirni nae-aer daef-eu tsawrhaq deuq-anr nuikhanr shir-eu mae. เหมือนที่อาจารย์เปาโลได้กล่าวในพระธรรมโรมเช่นนี้ว่า Lormav sanqbof lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv nae aertaq-euq lof-aer lawr. ดังนั้นพี่น้องทั้งหลาย โดยเห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้า Aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae, ข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลาย Ngar nawq-anr shar mawf mir-a. ให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์ Nawmaf-euq daef-eu jeq lawrnaeq-awq laer, เพื่อเป็นเครื่องบูชาอันบริสุทธิ์ที่มีชีวิต Lawr-eu yawmuiq yawshawr yawdaef jeq bipyeuf-awq laer, และเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq khawf bipyeuf-awq laer, ซึ่งเป็นการนมัสการโดยวิญญาณจิตของท่าน Saflar-euq lafkhoer nae uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. แต่ในทางกลับกัน กลุ่มคนที่เป็นคนสองใจ Aerkhawf tiqpyawq kawr-awq nar tsawrhaq nuima nyiq siq tsov-eu deuq เขากลับกรอกหน้าซื่อใจคดและซ่อนเร้นบาปนั้น Nar lafkhoer aertaq nar-awq sanqbof-aer dur-eu laer aer maeq-eu lof ghae tsawrhaq deuq เขาจะต้องอับอายและถูกพระเจ้าปฏิเสธว่าไม่รู้จักและไม่เป็นที่ยอมรับต่อพระพักตร์ของพระองค์ Teulof ghae tsawrhaq deuq-aq Yeqsur aqyawf-anr tanqnymr ngae ngar nawq-anr tiqpawf-ir maqsiq laer bi-awr nae ya shafdawr-ir taef laer. ดังนั้นหนุนใจให้ทุกท่านรักษาชีวิตให้ดี อย่าให้ใครมาตำหนิเราได้ Teumirnae yawqghaq navluf-anr daefzir yawmuiq yawshawr lavsav taq aqcawq aerkhar maqza ni taef-awq laer laf-eu. เพื่อชีวิตของเราจะได้เป็นกลิ่นหอมที่พระเจ้าพอพระทัย Aqdui ha daefzir Miqyaer-euq maeqshi damq-eu yawshawr jeq bipyeuf laf-aer laer aernaeq mir-a. เพื่อพระเจ้าจะทรงรับรองชีวิตของท่านเป็นเครื่องบูชาและอวยพรเราทั้งหลายอย่างมากมาย Aqdui nae mr-euq shar-euq jeq-anr Sanqpaq Miqyaer hageuf jir-awr nae guiqlanq bipyeuf mawf mir-a. พระนิเวศที่พระเจ้าทรงโปรดปรานประการที่สอง Miqyaer nuikhanr shir-eu uqduq tanqnymr nyiq gar tiq gar ต้องเป็นผู้ที่รักกัน Guiqlanq shar gar, guiqlanq shar gar laqkhaq caer-eu Kalizaq. สำหรับคริสเตียนแล้ว การอธิษฐานเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้า Kalizaq yawdaef daef-eu lafkhoer arnyir huiqdzaeq-aq guiqlanq shar-eu daefzir mae ler nya. เพราะว่าการอธิษฐานคือการยอมจำนนและวางตัวเองลง Guiqlanq sharnya-eu tsawrhaq Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmawr nae Miqyaer nuikhanr bipyeuf ma laer yamq-eu tsawrhaq. เป็นการพึ่งพาพระเจ้า เพราะพระคัมภีร์สอนเราอย่างนี้ว่า Miqyaer-anr ghoe jir-eu tsawrhaq Jarlif lafkhoer heulof-aer maeqtaq-euq mirnae, มารซาตานก็เหมือนสิงห์คำรามที่วนเวียนมองหาคนที่มันจะกัดกินได้ Arlaq jaqshir lof-aer naeq saqdaq aqdui jawr jawq jawq-aer aqyawf kawv dzaq-eu laer cawluf mae laer. และคริสเตียนที่มักจะเป็นเหยื่อของมันก็คือ Aerkhawf ni, naef saqdaq-eu dzarnaq aqsurghaq nga nar aqyawf Kalizaq deuq-anr jawq lar-eu mae. คนที่ไม่ระมัดระวัง Maqyanr nya-eu tsawrhaq ตัวจนถูกมารโจมตีไป Maqyanr nya-eu tsawrhaq naef saqdaq nae lavjawf gar yataq. แต่การอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอจะช่วยปกป้องชีวิตของเราได้อย่างดี Tawrkhawf Kalizaq naef saqdaq nae aqjox buq-ir nya nga nar, aqyawf ha-euq guiqlanq shardawq khoer nae aqyawfmaf-anr bi buq-ir mae. ข้าพเจ้าเชื่อว่าเมื่อคณะธรรมกิจและผู้นำได้ตกลงใจที่จะสร้างพระวิหารหลังใหม่นี้ขึ้นมา Aqduimaf yaqcu uqduq tanqnymr dzoeqdzaq mr-eu deuq uqduq tanqnymr tsoev ma tsov ma laer bawq tsaev ngae, พวกเขาต้องใช้กำลังความเชื่อและการอธิษฐานอย่างมาก Aqyawfmaf jirni ghaq shardov-awr nuijan anr-eu lafkhoer guiqlanq yawkhav-aer shar-awr nae tsov-eu taef laer noeq-eu. และข้าพเจ้ารู้ดีว่าการสร้างพระวิหารของพระเจ้าจะมีอุปสรรคและการขัดขวางมากมาย Ngar sharnoeq-eu uqduq tanqnymr tsov-eu lafkhoer jirni lavtsoeq-eu jeq maqngeur nar, maqmr nya paq-aer ghae-eu jeq ghawqmya pov yamawr taef laer noeq-eu. รวมทั้งความคิดต่างๆ ที่เข้ามาและทำให้เราท้อใจ Ghawqmya pov nuinoeq maqdzoer-eu tiqghaq heujeq janrmawf heujeq janrmawf baqda mirnae maqmr mawf ni khawf pyeuflar-euq. พวกท่านต้องใช้ความเชื่อและการอธิษฐานอย่างมาก Teulof ghae-eu baqda mirnae nuijan yawkhav-aer zanq-awr guiqlanq yawkhav-aer yashar-euq mae. แต่เมื่อเราได้คุกเข่าอธิษฐาน พระเจ้าก็ทรงมีประทานออกมาให้แก่เราเสมอ Tawrlawq hawr khawf aqdui ha pawqtsuif deuq-anr nae Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu baqda mirnae, aqdui nae shar-eu jeq lof-aer Miqyaer bipyeuf laer naeq-a. และแม้ว่าในวันนี้ พระวิหารหลังนี้จะถูกสร้างสำเร็จแล้วก็ตาม Iqnan aqdui nae hawmawr-euq myavnuiv mawrlar-eu uqduq tanqnymr heu nymr-aq tsov laf-euq mae. แต่อยากจะหนุนใจว่า เราจงอุทิศตัวเพื่อการอธิษฐานต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง Uqduq tanqnymr tsov ghaq-eu nga laer-aq, aqdui-euq Kali-euq zaqdeuq guiqlanq shar-eu taqnaq ler laer ghaq pyeuf. โดยไม่ใช่ว่าคริสตจักรนี้เป็นงานของผู้นำเท่านั้น Uqduq tanqnymr jav jeq garkawv-aq, aqyuif deuq-eu garkawv beu le laer daef maqbi sharnoeq taq. แต่หนุนใจให้สมาชิกทุกคนเข้ามายังพระวิหารเพื่ออธิษฐานให้มากขึ้น Aqduimaf aqyuif kalizaq yawqghaq navluf yawqghaq uqduq tanqnymr-anr lar nae guiqlanq shar-eu bimyaq lar mawf. โดยร้องทูลต่อพระเจ้าในหัวข้อ Miqyaer-euq maeqshi lar-awr nae sharlar-awq. เผื่อทีมผู้นำและศิษยาภิบาลของเรา ให้พระเจ้าอวยพรสำหรับการนำ Nawmaf uqduq tanqnymr-anr aqyuif aqtsu mr nae jeqzaq mr geuf-eu deuq-anr maqaer, nawmaf-anr sheuqghae-eu saqlaq deuq maqaer guiqlanq shar cawq naeqlaf. เผื่อลูกหลานอนุชนของเราโตขึ้นในทางของพระเจ้า ห่างไกลจากสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ Nawq-eu zaq aqbur aqli deuq Miqyaer-euq garma kanr huiqlar-awr, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr gar jawr jawr nyani guiqlanq yawqghaq shar laf. รวมทั้งมีประสบการณ์และรู้จักพระเจ้ามากขึ้น Aqyawfmaf yawdaef daef-eu lafkhoer Miqyaer-anr siqnya-eu tiqnan sar iqnan bimyaq lar. เผื่อการใช้ชีวิตในปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความลำบากหลายอย่าง Heuzir-euq lafkhoer mirtsaq khoertav murjur jur-eu yawmyaq jeq javluf-eu baqda mirnae, ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปากท้อง เรื่องเศรษฐกิจ การงาน และความสัมพันธ์ในครอบครัว Mirtsaq khawqdawr-eu garkawv, jeqgaq jeqka-eu mae-aer, ghawqjir teqdav-eu garkawv mae-aer, yawmyaq jeq-eu garkawv. เพื่อความร่วมมือกันของคริสตจักรต่างๆ เพื่อจะรับใช้ให้เกิดผลมากขึ้น Aqdui-aq uqduq tanqnymr lafkhoer maeqbawq nuima gu-awr nae, Miqyaer gar mr-ir-eu paw ngeur dzaeq ghaq parkhav lar nyani. หรือเผื่อหัวข้อเร่งด่วนพิเศษอื่นๆ Maqngeur nar yawqjeq yawq yawshuif shuif laer mr-eu jeq khawf dovlar nyani guiqlanq shar lar. ในวันที่ 25 ถึง 28 ในเดือนนี้ เราจะมีจัดงานคอนเกรสครั้งที่ 9 ที่เชียงใหม่ 25 nae 28-eu lafkhoer งานคอนเกรส laer jav jeq lawq guiqlanq shar taf-eu tser ma-eu mae. ซึ่งเราคาดว่าจะมีคนไปร่วมประมาณ 5,000 คน Heugar-euq yawmuiq-euq lafkhoer tsawrhaqzaq 5,000 ghaq byanni oe uiq-eu taef-a laer noeqtmq-a. ตอนนี้จำนวน 5,000 คนก็เกือบครบแล้ว Nymr nar 5,000 ghaq byanlar keuvlar-iq. เรามีเป้าหมายเช่นนี้ว่า Noeqtmq-eu arpyar heulof jav ma jeq lawr. ในอีก 3 ปีข้างหน้า เราจะมีคริสเตียน 1 ล้านคน Aqduimaf smrkhof maeq-eu paw Kalizaq 1 lar ghaq jawrlar ni noeqtmq ma jeq lawr. เราจะมีคริสตจักร 10,000 แห่ง Aqduimaf uqduq tanqnymr 10,000 nymr javlar ni noeqtmq ma. เราจะมีผู้รับใช้ 10,000 คน Saqlaq Miqyaer gar mr zaq 10,000 ghaq dovlar ni arpyar taq. พี่น้องที่รัก Aqyuif aqnyir deuq-eu lawr. ข้าพเจ้าขอย้ำว่าการอธิษฐานเป็นสิ่งที่สำคัญมาก Taq-aer tiqpov par-aer pov mawf mir-a de, Kalizaq-eu daefzir-anr guiqlanq shar-eu marjir zmq-anr tiq. เพราะว่าเมื่อเราคุกเข่าอธิษฐานเมื่อไหร่ พระเจ้า Aqdui-anr Miqyaer-anr guiqlanq khar shar ngae, พระเจ้าก็จะทรงเคลื่อนไหวที่นั่น Miqyaer khoergar gar mr naeqlaf. ดังนั้นอย่าให้คริสตจักรนั้นร้างเปล่า แต่ในทางกลับกัน ขอให้คริสตจักรแห่งนี้เต็มไปด้วยคำอธิษฐาน Nawr uqduq tanqnymr tsov ghaq-eu nar uqduq tanqnymr yawmuiq-aer tiq ghaq maqlar ni taqbi jav. Byan byan-aer guiqlanq shar-eu uqduq tanqnymr bi pyeuf-awq laer aernaeq. เพื่อนิเวศแห่งนี้จะเป็นนิเวศแห่งการอธิษฐานที่แท้จริงตามพระวจนะของพระเจ้า Ngaq-euq uqduq tanqnymr-aq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr pyeuf ma laer jarlif lafkhoer boftaq lof-aer byanlar-eu uqduq tanqnymr bi pyeuf mawf mir-a lawq. แท้จริงแล้วกลยุทธ์ของมารที่มันมักจะใช้ขัดขวางคนของพระเจ้า ไม่ให้เราอธิษฐาน Naef saqdaq-eu ghaqpyawq khawf dov tsawrhaqzaq Miqyaer-anr guiqlanq maqbi sharni lavtsoeq-eu jav-eu mae. หรือการทำให้ตารางเวลาของเรายุ่งเหยิงเกินไป Guiqlanq shar ma laer ghaqpyawq khawf dov dov taq-eu jeq-anr khoergar maqbi lekeuv nyani naeq lavtsoeq lar-eu mae. พี่น้องรู้ไหมว่าสิ่งที่มารซาตานกลัวที่สุด ไม่ใช่คนเก่งหรือมีความสามารถมาก Aqdui aqyuif nyir deuq-anr siqnya ma laf-awr naef saqdaq guv-eu nar, siq-eu ganr-eu yawnya tsawrhaq-anr guv-eu maqngeur nar. แต่สิ่งที่ทำให้มารร้ายกลัวที่สุดคือคุกเข่าอธิษฐานของคนของพระเจ้า Naef saqdaq yawguv nga aernar, Kali-euq zaqdeuq maeqbawq guvle-awr kawqtsuif dawq-anr Miqyaer-anr guiqlanq shar gar guv-awq. โดยเราต้องไม่ลืมว่าเราเป็นคนที่อ่อนแอ แต่เราเข้มแข็งขึ้นได้เมื่อเราอยู่ในพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ Aqduimaf ngaer nya-eu tiqjeq-aq, aqdui ghaq baq-eu tsawrhaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer-anr lafkhoer guiqlanq shar nar ghaqkhav-eu tsawrhaq pyeuflar nya ma laer taqngae jeq. และเมื่อเราอยู่ในพระองค์ด้วยการอธิษฐานแล้ว ฤทธิ์เดชและพระคุณพระเจ้า ก็เพียงพอสำหรับเราด้วย Aqdui Miqyaer maeqshi guiqlanq sharlar-eu taf nar, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr cawjawr nya-eu baoq khoer gaq-anr mae. เพื่อปกป้องเรา ชูใจเรา เสริมกำลังเรา Aqdui-anr ngaeqghae dan teq-awr aqdui-anr cawjawr naeqlaf-eu, ให้ผ่านพ้นจากอุปสรรคและความท้อใจทั้งปวง Lavcoeq-eu lavbanq-eu jeq dawqtawvluf-anr ghaqler nya-eu. ดังนั้นขอให้เราแต่ละคนมีชีวิตที่รักและอุทิศตัวในการอธิษฐานต่อพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ Teumirnae aqduimaf yaqnyir deuq-anr sharmawf mir-a, aqdui-euq daefzir damq-awr nae Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi pawqtsuif deuq-anr guiqlanq shar-eu tsawrhaq pyeuf-awq. อย่าปล่อยตัวเองให้วุ่นวายหรือกังวลจนเกินไป Yawqha yawqha yawdaef daef-eu jeq gharduq ardaef-aer taqkhanq lanr dzeur laer aernaeq mawf mir-a. คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังทำให้เกิดผล Yawtsaq dawr tsawrhaq-euq guiqlanq shardawq-aq baoq huiq-eu mae laer jarlif lafkhoer boftaq. ถ้าทุกคนในคริสตจักรได้ร่วมใจกันอธิษฐานอย่างจริงจัง Uqduq tanqnymr lafkhoer jawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf guiqlanq aqdir aqmar-aer shar-euq lawr nar, ข้าพเจ้ามั่นใจว่าพระเจ้าจะทรงนำและอวยพรคริสตจักรแห่งนี้ให้จำเริญขึ้นทุกด้านอย่างแน่นอน Sanqpaq Miqyaer uqduq tanqnymr heusiq-anr guiqlanq bif-awr bihuiq bimawr lar taef laer ngar jan ma. พระนิเวศที่พระเจ้าทรงโปรดปรานประการที่สาม Miqyaer nanrkhawr shir-eu uqduq tanqnymr smq gar tiqgar, ต้องเป็นนิเวศที่นำคนทุกชาติมาถึงพระเจ้า Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer-anr siqnya larni mr-eu uqduq tanqnymr mae. ในบริบทของพระธรรมอิสยาห์นั้น ไม่ได้มีพระวิหารของพระยาห์เวห์เท่านั้น Irsaqyar sanqbof lafkhoer gui-ir ngae uqduq tanqnymr arbar mawrkawr mawrlar-eu taef maqngeur. แต่ยังมีวิหารหรือปูชนียสถานในที่สูงมากๆ ที่ล่อลวงคนจำนวนมาก Uqduq tanqnymr taef maqngeur-eu aqdui Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq nae uqduq tanq-eu jeq khoer tsawv taq-eu jeq ir ghawqmyani mawrlar. ให้ไปนมัสการพระของพวกเขา Aqdui Miqyaer uqduq tanq nar aqcawq tsawrjeuq-eu Miqyaer uqduq tanq ni ir ni laejae duq yawmyaq mawrlar. เช่นเดียวกันพี่น้องที่รัก Tiqkawv lawr durni aqnyir deuq-or, เราต่างก็รู้ว่าในชุมชนของเรา รอบๆ ของเรา ยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า Aqdui dawqpae jawr-eu khoerpaw maqpav ghawqmyani Miqyaer-anr maqsiq nya lar-euq deuq jawr-aq siq. ซึ่งคนเหล่านั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องนำข่าวประเสริฐไปบอกกล่าวให้กับพวกเขา Heudeuq Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqloq uiqdui mae. Teumirnae aqdui ghaenya-eu lof-aer aqdui tsafgaq ir-eu tsaq mae. เพื่อเราจะได้มีโอกาสนำเขากลับใจจากบาปและมาหาพระเจ้า Aqyawfmaf iqbax noeqpov noeqpar-awr nae Miqyaer jawrgar larni aqdui yamr-eu gar mae. ซึ่งคริสตจักรต้องไม่ละเลยพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์ที่ว่า Sanqpaq Yeqsur nae dawq biftaq-eu jeq-anr aqdui Kalizaq deuq uqduq tanqnymr maqya ler-a. จงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเรา Aqjeq laer nga aernar, mirkhanqzaq dawqtawvluf ngaq-eu zaqlanr bif-anr ni ir nae maeq-ir-awq laer dawq bif-eu dawq. แล้วในหนังสืออิสยาห์ตอนที่เราอ่านนี้ พระเจ้าได้บอกถึงลักษณะของพระวิหารอย่างชัดเจนว่า Gar Irsaqyar sanqbof lafkhoer ir ni Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrmuiq lafkhoer arbar mawrkawr heu-aer mawrlar-eu mae. นี่คือพระนิเวศสำหรับทุกชนชาติ Heu-aq yawqjeq yawqjar navluf-eu uqduq tanqnymr laer aernaeq-eu mae. ดังนั้นหน้าที่ของเราทุกคนคือ การออกไปเป็นพยานและประกาศเรื่องราวของพระเจ้าให้แก่คนให้มากที่สุด Teumirnae iqnan aqdui uqduq tanqnymr maqngeur nar, Kalizaq-anr dar-eu jeq gar khoer-aq, maqjan-eu tsawrhaq deuq Miqyaer jan-anr ni gurgaq ir-eu khoer aqdui-euq gar pyeuf-eu mae. ทั้งคนใกล้และคนไกล Dawqpae jawr-eu tsawrhaq maqaer, garmanr jawr-eu tsawrhaq maqaer, คนทุกเพศ คนทุกวัย yawshaef navluf zaq tsawrmawq dawqtawvluf, ทุกชนเผ่า เพื่อข่าวประเสริฐจะนำการเปลี่ยนแปลงไปสู่คนที่ได้รับ ที่ได้ยิน ได้ฟัง Yawqjeq yawqcar navluf Miqyaer-euq guiqlanq dawq gaq-awr nae daefzir parlar ni loq-eu mae. และคนเหล่านั้นจะได้เข้ามาเป็นครอบครัวในพระคริสต์ด้วยเช่นเดียวกัน Khoerdeuq khawfni Miqyaer-anr janlar nar aqdui nae Kali-euq zaq tiqpae zaq ya pyeuflar mae. สิ่งที่น่าเศร้าในทุกวันนี้ก็คือ คริสตจักรทั่วโลกกำลังว่างร้างเปล่า Iqnan ghawqshar shar-aer ghae lar paq-aer ghae-aq, mirkhanq doeni Kali-euq zaqdeuq uqduq tanqnymr-aer yawf ngaef-aer javluf-a. ในยุโรปหรืออเมริกา แทนที่จะไม่มีใครไปนมัสการพระเจ้า บางทีก็ขายกิจการของคริสตจักร Yurlawq pawdzer maqaer, America pawdzer maqaer, nar uqduq tanqnymr tsov muiq taq gar nae uqduq tanqnymr-anr guiqlanq sharler tsawrhaq maqjawr mirnae, uqduq tanqnymr khoer aqcawq-anr bae anqnaeq nae yawqjeq yawq bi janr mae. หรือว่าในคริสตจักรก็มีแต่คนสูงอายุ ผู้อาวุโสเท่านั้นที่ไปโบสถ์ Tiqgar nav haw-ir nar, uqduq tanqnymr tiqgar nav tsawrmawq laer dzaeqlar nae jawr ma jeq uqduq tanqnymr nae. และแม้แต่สิ่งเหล่านี้ก็กำลังเกิดขึ้นกับคริสตจักรไทยเช่นเดียวกัน Aqcawq mirkhanq-anr pyeufler-euq jeq khoer iqnan aqduimaf taq-aer mawf-eu tirni pyeuflar-eu. ผมรู้สึกมีความชื่นชมยินดีขอบคุณพระเจ้า ที่ตอนแรกๆ เรามีการแสดงหลายๆ กลุ่ม ก็มีทั้งเด็กๆ มีทั้งวัยรุ่น แล้วก็วัยกลางคนที่มาแสดงวันนี้ Uqshoe iqnan aqduimaf ardanqbae ngae garnyae nyae gar ya hawmawr-euq zaq khawf nyae, zaqguq khawf nyae, tsawrkhof kawvlar deuq-awq nyae gar ya hawmawr-euq laqkhaq caer nya. พวกเราผู้สูงวัยก็จะค่อยๆ หายไป Tsawrkhof kawvlar deuq-aq arlawr lawr-aer byov-ir luf mae nya lawr. และพวกเขาก็จะเป็นกำลังมาทดแทนงานของเรา Teumirnae tsawrkhof kawvlar deuq byov-ir nar nanqshaev deuq tirni tsawrkhav deuq danq-a danq-a nya nga. เพราะว่าคริสตจักรไทยละเลยในการประกาศและเป็นพยาน Taq-iq mirkhanq-anr uqduq tanqnymr tsawrhaq deuq Miqyaer dawqkawq maqmaeq-ir, Yeqsur garkawv sarkir maqkamq-ir. ดังนั้นขอให้พี่น้องคริสตจักรแห่งความรักกิวสไตน์ร่วมด้วยช่วยกันในการทำหน้าที่เป็นทูตของพระเจ้า Iqnan aqduimaf sarkar taq uqduq tanqnymr aqdui-anr taqghae jaer lawq. Ir-awr nae laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq maeq-eu uqduq tanqnymr pyeuf mae. ในการบอกเล่าและเป็นพยานเรื่องของพระเจ้าให้กับคนอื่นๆ ให้มากที่สุด Irdov-awr nae aqcawq tsawrjeuq-anr mae-aer laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq yawkhav khav-aer maeq-awq ir-awq. เราอย่ากลัวที่จะไปประกาศ อย่าหวั่นไหวที่จะเป็นพยานเพื่อพระเจ้า Miqyaer gharduq laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq maeq-aer gar taqguv nuima taqnyir laer aernaeq. เพราะว่าไม่มีอะไรสำคัญกว่าที่จิตวิญญาณของคนคนหนึ่งได้กลับใจและรู้จักพระเจ้า Tsawrhaq tiq ghaq noeqpov noeqpar nae saflar kakhof jeq za navmaqtser-aer nir huiq yawqjeq-awq maqjav. ก็ขอหนุนใจเราให้เรา ถ้ามีโอกาสได้ตั้งคณะมิชชั่นเพื่อการบุกเบิกในที่ต่างๆ Aryamq jav ngae aqduimaf tirni, uqduq tiq lan lafnyir paw irdov-awr nae laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq maeq-aer armur laer lavdov-awr nae laejae-awq nya lawr. ทั้งในและนอกวัฒนธรรมของเรา Yawqha tsawrjeuq maqngeur-eu deuq-anr khawf ni lawr. เพราะสิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าเห็นมาทั้งชีวิตนั้นก็คือ คริสตจักรใดที่ทำภารกิจมิชชั่น เพื่อประกาศและบุกเบิกคริสตจักร พระเจ้าจะอวยพร Yawqnae daefzir lafkhoer yamawr-euq nar, uqduq tanqnymr aqgeu nymr maqkaq laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq maeq-aer irdov-eu uqduq tanqnymr-aq Miqyaer guiqlanq bif nga laer yamawr-euq. คริสตจักรนั้นอย่างมากมายเสมอ Nar Miqyaer guiqlanq ghawqmyani keuvle nga jeq heulof-aer bif nga. เช่นเดียวกัน ถ้าเราปรารถนาให้พระเจ้าอวยพรคริสตจักรของเรา เราก็ต้องออกไปประกาศเรื่องราวของพระเจ้าให้แก่ทุกคน Miqyaer aqdui uqduq tanqnymr guiqlanq bifnaeq-eu baqda mirnae aqdui jir irdov-awr nae aqcawq-anr bae guiqlanq pyeufnaeq-eu taqngae laer nae. ให้กางเขนและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ได้ชำระความผิดบาปของผู้คน และปลดปล่อยผู้คนออกจากอำนาจมืด Yeqsur Kali lafyaq-eu tavkamr shir nae yurle-euq siq khoer nae tsawrhaqzaq iqbax lafkhoer nae pyaeqnaeq-awr nae yawzanr lafkhoer nae sheuqkhof dov laf-ir-awq. ให้เหมือนที่พระคัมภีร์กล่าวว่า เท้าของผู้นำข่าวดีมาช่างงามจริงหนอ Miqyaer dawq lafkhoer boftaq-euq-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq pi-awr nae oe-eu kuirtof-aq arnavni muiq nga laer boftaq-euq. ก็ขอให้พี่น้องทุกคนช่วยกันเพิ่มพูนสมาชิกให้มากผ่านการประกาศและสร้างสาวกของเรา Aqyuif aqnyir nae irdov-awr nae maeq-ir-euq jeq-anr ghoe-awr nae Kali-euq zaqlanr tiqnan sar tiqnan bimyaq lar lawr laer aernaeq mawf mir-a. สรุปลักษณะของพระนิเวศที่พระเจ้าทรงโปรดปรานนั้นคือ Arsaq saqgar Miqyaer nuikhanr shir-eu uqduq tanqnymr-aq, ประชากรของพระเจ้าต้องมีชีวิตที่สะอาดบริสุทธิ์ Miqyaer-euq zaqdeuq daefzir yawmuiq yashawr mae. ประชากรของพระเจ้าต้องรักในการอธิษฐาน Miqyaer-euq zaqlanr deuq guiqlanq shar gar nuima yagaq mae. ประชากรของพระเจ้าต้องจริงจังในการประกาศ Miqyaer-euq zaqlanr deuq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeq-ir-eu aqdir ya mae jeq. และสิ่งสำคัญ เราอย่าลืมนำลูกหลานของเรามาคริสตจักรด้วย Aqyuif uqdui dui-aq, aqdui-euq zaq yawkaq yawma zaqmiqzaq yo uqduq tanqnymr larni mr-eu taqngae. เพราะพวกเขาก็จะเป็นกำลังของคริสตจักรในอนาคต Aqjeq mirnae nar, zaq deuq-aq, aqdui-euq danzar aqkar mr danqlar deuq yawq mae. พี่น้องที่รัก แม้ว่าวันนี้อาคารพระวิหารสร้างสำเร็จและสวยงามแล้วก็ตาม Gaq-eu iqnyir deuq lawr, iqnan aqdui myavnuiv-anr hawmuiq ni uqduq tanqnymr-eu tsov ghaq laf-eu lawr hawr-eu. แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรักษาไว้ให้ดีก็คือ Tiqjeq aqdui ya lavsav-eu jeq khoer-aq, ความรักที่เรามีต่อกันและกัน Tiqghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu jeq yawr. อย่าให้ความรักจืดจางหรือเหือดแห้งไปจากพวกเรา Ghoer-eu gaq-eu jeq byawq-ir gav-ir-eu jeq taqbi pyeuf laer aernaeq mawf mir-a. เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักซึ่งกันและกัน คนทั้งปวงก็จะรู้ว่าเราคือสาวกของพระเจ้า Nawmaf ghoer-eu gaq-eu lafkhoer yawdaef daef nya-eu baqda mirnae aqcawq nawmaf-anr mawrmawr ngae, aqcawq nawmaf-anr Miqyaer-euq zaq laer kurdaef-a. เพราะคริสตจักรที่สวยงามที่สุดคือคริสตจักรที่มีความรักของพระเจ้า Muiqdui dui-eu uqduq tanqnymr-aq, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jeq byawq uqduq tanqnymr pyeuf taef-a. ซึ่งได้ผูกพันเราไว้ตลอดไป Aqdui-anr bae ghoer-eu gaq jeq nae maqshir tiqzir ganr dzanq taq-eu jeq pyeuf mae. และความรักนี้จะสามารถทำให้เราดำเนินอยู่ในพระทัยและการอวยพระพรของพระเจ้าเสมอไป Miqyaer nuigaq lafkhoer yawdaef daef nya-eu baqda mirnae Miqyaer aqdui lavsav-awr nae aqdui-anr guiqlanq lafkhoer bidaef nya taef-a. ขอความรักของพระบิดา พระคุณของพระเยซูคริสต์ พระบุตรพระเจ้า และการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ Aqda Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq hawr nae, Aqsaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr nae Aqda Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq, Yawsanr Miqyaer lafkhoer tsaqler tsanrler-eu jeq, ดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายสืบๆไป Nawmaf nae mqmaq maqbyav zarzir. ขอพระเจ้าอวยพร Miqyaer guiqlanq bifkeuv ma.